Hai, selamat datang di channel Andre Nugros. Di video kali ini, Mas Anu ingin berbagi mengenai tanda-tanda yang diberikan tubuh saat tubuh kita dalam kondisi tidak sehat. Jadi, tanda-tanda apakah yang sebaiknya kita perhatikan? Ini dia. Yang pertama, tidur terganggu. Hormon kortisol merupakan salah satu hormon stres yang akan turun kadarnya pada malam hari di saat tubuh kita tengah beristirahat. Tubuh akan memanfaatkan waktu itu untuk proses regenerasi. Meningkatnya hormon kortisol pada malam hari akibat respons stres di dalam tubuh merupakan penyebab utama kita menjadi sulit tidur. Hal ini dapat menyebabkan tubuh menjadi rentan terhadap penyakit karena mengganggu mekanisme proses regenerasi dalam tubuh. Yang kedua, tinggi tubuh berkurang. Hal tersebut paling sering terjadi karena tubuh mengalami proses degeneratif yang disebut osteoporosis. Cara untuk mencegah terjadinya hal tersebut adalah memperkuat tulang kita dengan mengkonsumsi makanan dan minuman yang mengandung cukup kalsium serta rajin berolahraga di bawah sinar matahari pagi. Yang ketiga, kegemukan. Ada dua jenis kategori bentuk tubuh orang gemuk, yakni bentuk apel dan bentuk pir. Tubuh orang gemuk yang berbentuk menyerupai buah apel memiliki kelebihan lemak yang terisi di sekitar perut dan pinggang. Sedangkan pada bentuk pir, kelebihan lemak terdapat di sekitar pinggul dan paha. Penelitian menyebutkan bahwa bentuk tubuh apel akan lebih beresiko terkena penyakit jantung dibandingkan bentuk tubuh pir. Jika ada di antara teman-teman yang mengalami kegemukan tubuh, teman-teman cukup mengubah pola makan dengan mengkonsumsi makanan dan minuman sehat sesuai dengan pola gizi seimbang. Yang keempat, selalu merasa lelah. Banyak sekali faktor yang dapat menyebabkan tubuh kita menjadi mudah lelah. Beberapa contoh di antaranya adalah gangguan kelenjar tiroid, gangguan kelenjar adrenal, atau karena tubuh kita bekerja dengan sangat keras untuk membuang zat-zat toksin yang ada di dalam tubuh, seperti makanan yang tidak menyehatkan, rokok, alkohol, ataupun polusi di sekitar kita. Jadi jangan sampai mengabaikan rasa lelah teman-teman, karena memperhatikan rasa lelah pada tubuh bisa jadi dapat membantu keselamatan hidup kita. Yang kelima, urin berwarna kuning keruh. Minum merupakan hal yang sangat penting dalam menjaga kesehatan tubuh kita. Urin yang berwarna jernih menandakan bahwa kita terhidrasi dengan baik. Hal lain yang perlu diperhatikan adalah mengurangi konsumsi minuman berkafein dan alkohol. Kita juga tidak disarankan mengkonsumsi air dengan berlebihan, karena hal tersebut bisa menyebabkan tubuh mengalami keracunan air, hiponatremia, bahkan yang terburuk bisa mengancam keselamatan hidup kita. Yang keenam, mendengkur. Sleep apnea merupakan gangguan tidur yang diakibatkan oleh obstruksi pada saluran pernapasan yang mampu meningkatkan risiko hipertensi paru dan gagal jantung. Tidak main-main, gangguan ini bahkan bisa menyebabkan kematian pada saat tidur. Salah satu faktor penyebab gangguan ini adalah kegemukan. Jadi, pastikan kita melakukan konsultasi pada dokter jika ada orang-orang tersayang di sekitar kita yang mendengkur. Yang ketujuh, sering merasa cemas. Mungkin kebanyakan dari kita berpikir bahwa rasa cemas hanya ada di dalam pikiran saja. Namun yang perlu kita ketahui adalah, perasaan cemas dalam pikiran tersebut selanjutnya akan diterjemahkan tubuh sebagai rasa sakit. Dan faktanya, kecemasan merupakan salah satu faktor risiko untuk penyakit jantung. Yang kedelapan, sulit buang air besar. Saat kita mengkonsumsi makanan atau minuman, maka tubuh akan menyerap zat nutrisi dan mengeliminasi zat-zat beracun. Jika kita mengalami kesulitan saat buang air besar, racun pun menjadi terlambat dibuang oleh tubuh dan berpotensi ikut terserap oleh lapisan usus, masuk ke dalam aliran darah, dan akan menyebabkan peradangan. Pola makan yang tidak sehat merupakan penyebab utama sulitnya buang air besar. Yang kesembilan, kulit sering bermasalah. Kulit merupakan salah satu organ terbesar yang berfungsi untuk mengeliminasi zat toksin. Jika kulit kita mengalami masalah, hal tersebut bisa jadi merupakan alarm bahwa tubuh sedang tidak berfungsi dengan baik. Kulit kita memiliki kemampuan untuk memberi sinyal bahwa makanan yang dikonsumsi tidak baik atau menyebabkan alergi. Selanjutnya, kulit juga mampu memberi tanda bahwa kita mengalami gangguan-gangguan sistem saraf dan penyakit lainnya. Yang ke-10, sering sakit pilek atau flu. Sistem imunitas bisa dikatakan tidak berfungsi dengan optimal jika kita seringkali bahkan selalu tertular penyakit flu dari orang-orang di sekitar kita. Sebaiknya kita selalu menjaga daya tahan tubuh dengan berolahraga rutin,
Konsumsi makanan bergizi, istirahat cukup, kelola stres, jaga kebersihan diri, dan jauhi rokok. Oke teman-teman, itu tadi beberapa tanda yang menjadi alarm bagi tubuh kita saat tubuh sedang tidak sehat. Semoga kita semua selalu sehat ya teman-teman. Tapi kalaupun ada beberapa teman-teman yang mungkin saat ini sedang mengalami beberapa tanda tadi, Mas Anu sarankan coba periksakan ke dokter teman-teman. Dan upayakan untuk tetap hidup sehat. Sekian dulu untuk video kali ini. Jangan lupa untuk like, share, dan subscribe channel ini ya teman-teman. Mas Anu pamit, sampai ketemu di video yang lainnya. Dadah!